dan malam pun tiba. Kata-kata aku kembalikan pada asalnya, hingga yang tertinggal di bibir keluh ini hanyalah puisi. Kata-kata sering berkhianat kepada hati. Kemolekannya telah mengubah nyanyian murni seorang bayi menjadi teror dan air mata. Dan kata-kata pun akhirnya bunuh diri, sebab tak tahan lagi bertarung melawan sepi. Maka di bawah langit yang pendiam, kita regup cahaya bulan dalam hangat dan bisu. Biarlah hati kita saling mengucapkan rindu. Terimalah sajaku dalam bahasamu.